Ecche 17 tarik March 2026 Ingreji, 2569 Buddho bojor, Mizoramor Rajiv Nagar Borondi adamot Dojobol Buddho Biharot sroddheyo Jinopriyo Mohathero Bhantere sroddha jananar ei punyo holabot mui dhormo hoda hobar agedi pottom Bhogoban Buddhore mui bondona gorong. Sei poredi tar desona hocche Dhammaganore mui bondona. Sei poredi sroddheyo Priyodarshi Mohathero Bhante loge jidukko ibot tegi guni geniban siloban bhikkhu songho agon, sigunore mui bondona gorong. Ar sroddheyo Jinopriyo Mohathero Bhante jibonor moddhe emba ekkan je dangor achievement gorana, ei mohan hamanore, ei tiyakkanore mor poranor ibengottun sroddha udure mui bondona gorong. Ar ibot jidukkun dayok dayika Rajiv Nagar barayo era bera puge pojime uttore doginettun jidukkun Bhogoban Buddho Dhormo Songhore sroddha guriye, ahoj guriye dayok dayika ecchon, bekkunor gyano chokku jagok, ogyano chokku dur oi jokkoi, bekkunor alo jagok, ondhokar dur oi jokkoi, bekkunor suk santi ok, dukkun hoi jokkoi, jonmo jora bedi moronore par guri jeinei jei sorbo trishnare hoi gurinei ek somoy nirban labok, ei kamona loi hoyek minidor dhormo hodaganibot mui arambho gorongor. Sorboprottomot sadhubad janem ei Rajiv Nagar Borondi adamor sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagunore je kritoggota tara monanot je bhanter proti age, ei se kritoggota jinissen je toma monot baji age, sei gunonore mui appreciate gorong. Sajek sagalar thumo hitte je almost ini sajek thum oye hole sajei do. Te ei sajego thumo bamot ade haje den tinen adam, Changma adam tinen seran adam age. Se moddhe sorbo dangor nange hame manye soto jonogone bekkune milinei mili. Seyottun dangor adaman olode Rajiv Nagar. Ei adamano under-e ibe ole ekko zone dokke. Ei adamano under-e aro hoi ekkan anda sigon sagon adam age ade haje. Senotte ei Rajiv Nagar Borondi adamor dayok dayikkunor je kritoggota monano bidire je ek somoy sroddheyo Jinopriyo Mohathero Bhante idu balukko bojor hadei di. Sigon okto puo gabur oi jeyon de di, sigon lakko edi gaburun sedok bojor oyegi Bhante idu prai 10 bojor. 10 bojor o, ei class 1 pottom de pogun, class 10 pass gocche, class 10 porile prai gaburon ikkunu ajkal po saba. Edokke oi jeyon de di. Ekkan jaga 10 bojor hadei dena, sojjo dojjo tiyag hoto kichu sigar gurinei guri. Iben ekkan hom jinis noi. Ei te ikkunu kormor bibhage tar hoito ekko manuj do hono bekkan sara jinganit ekko bhante ole ekkan jagat no thai. Guro jai hodo somoy hiyongottun hiyongot ja jai. Ittun te ekkunu Homolanogor Santi Biharot thanar poreyo gelle borsabo sidu bor bhantere jalana dhormo guri dena poredi siyot ekko bhante lager. Hoito bhante dagi tare sidu detail gocchon. Mane gelle borsabo te sidu hadeyegoi. Tobeyo 10 bojor toma loge je suge duge elo, bala mondo elo, toma posabagunore di ekkena sikki ole di tomare ekkena mongol kamona guri di, puran bolor proti mongol kamona guri di. Sob somoi toma loge 10 bojor song lagi elo. Sei kritoggotagan je toma monot jakke de, bhante otoso gelo do borsabo idu no elo. Tobuyo tare Mohathero ijebe je sroddha goranar se program-an jodi tumi idu goriba gurinei je tomar sittot jakke, ibenore hoide Pali bhasai katanyo, mane kritoggota. Ekko munichor bile Buddho Katanyo sutro moddhe hotte, ekko manuj gecche gecche dhormogan poranot jaga de ne no de, sen hingiri mabibe tui? Palla nei senore mabibar. Ekmatro dhormor palla ekko agede. Ekko munichor tar bidire dhormoganore, sototoganore, gom jinissen, gecche monor ibengot gadei age ne no age, senore mabibatte ole ekko dhormo palla agede. Jei ei manuchchore gun gorile, gunon monot thai ne no thai? Katanyo sutro moddhe. Onek manuj agonde, bibode abode pole ba honotte iye pole do, o dadare babare goron, bibottan sari palle ar honodin nang no hino na. Hintu jara gecche gecche poranor ibengottun dharmik, Katanyo sutror moddhe Buddho hotte, sotota, sotto jinissen poranot jigune jagadon, gecche gecche sei munissorunor bile ekkan omodot quality thaide, iben parok guri no pare munissoro iyettun, je tare sigon ekkan gun gorile se gunon te monot ragai. Ei Katanyo, 10 bojor ekko bhante toma idu jinghani hadi degi, sei bhantebor proti tomar je kritoggota jakkede, otoso te ittun jeyegoi. Tobuyo tar proti ekkan sroddha. Ei sei tomar gom quality. Ei adamor manyo murubbi, mile morot, dayok dayika, bujo hije puro guri. Bekkunor proti mor porano murottun arokbar sadhubad janang. Tumiyo ekkena tinbar sadhubad do ei subade sale. Ei poredi sroddheyo bhantere mor porano murottun mor bondona ar sroddha janang ar congratulation janang bhantere. Buddho sasonot 20 bojor hade dena sobbo manye no pare. Hode jut oleyo practically perform gorana ei jinissen jette no pare 20 bojor. Oneke toma moddhe, oneke moddhe theba, jibonor moddhe 20 second-o bhikkhu no onobo. Onegor thebak jibonor moddhe 20 minute soromon no on diye dokkiyo thande ye manuj. Onegor toma moddhe theba 20 ghonta probojjolone loi hiyongot hadeyonggoi, enne manuj no thebak. Onege jigune 20 ghonta hadeyon di. Edokke manujo thebak jigune 20 din pojjonto Buddho sasonot pobitro sibor urinei uri thei no paron. 20 sapta, 20 majo hoda do bad oi de. 20 bojor do sen aro baluddur. Iben sohoj noi. 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor, 20 bojor hade dena sohoj noi. Ar sroddheyo bhante te bana 20 bojor, se do bhikkhu upasampada lonar poredi 20 bojor oyede. Soromon ijebe yo te baluk bojor song loye upasampada obar agedi. Mui sokkene soromon no ong, sokke yo bhante soromon elo. 2000 hon sonot, 2002 ba 1 2 se somoyot obo sombhoboto. Sroddheyo bhante mui sokkene iskulot jang, high schoolot. 2001 2 se somoyot sombhoboto sroddheyo bhante ama idu jeyede. Sokke Sasonagitti nange ekko bhante dedo, sidu berai serai para jeyede. Sroddheyo bhante sokke soromon. Jibonot pottom dega mor sokkene thalloi bhante loi mui jokkene public elung, high schoolot jange mui sokke. 2021 sombhoboto senne obode parapang bhante jeyede ama sidu. Te se hoite bhante loi amar milon. Te bhantere mui jokkettun dhuri lak peyong, sob somoi aji huji bhante olode, friendly aro bhante olode. Te aro bhanter babare do mui lagot no pang, bhante mamabore mui lak peyong. Omohodo Sroddhaboti dayika, ta jinghanigan almost jokkettun dhuri bhantere sromon banedi ba se iyettun dhurinei almost most of the time ole osto sil dhurinei roye, te sil pal nei edokke gurinei roye. Te senotte se dhoronor bhaggoban ma bhante je peye. Ar ta mamayo je bhaggoban, sroddheyo bhanter dokke ekko je puo peye, je manuccho Buddho sasonor, Buddhore, Buddho sasonor seba gorer puran bola mongolotte. Iben ekkan sohoj jinis noi. 20 bojor hade dena. Senotte ecche sroddheyo bhanter mohatero boronot bhante sidu ettoman ekkan je achievement je bhante lab gocche 20 bojor Buddho sasonot. Sohoj noi. Mui kamona guri bhanter agede jinghanigeno abot bibot nei gurinei, dukko durgudi nei gurinei, nirogi dirgo ayu gurinei bhante obab obijog lagot no pei gurinei bhante aro agede jinghaniyano ei pobitro siboran urinei uri Buddho sasonor iyohal porohal sugottei nirban labottei hajar hajar poran bola mongolottei tar nirogi abot bibot nei guri agede jinghaniyano Buddho dhormo songho soronot tele hada jok, mui iben kamona gorong. Ar mui ecche Bhantettun ibeno kamona gorong. Mui ecche 19 bojor, 19 borsa mui. Soromon sutto ijeb goille mor 21 bojor running soler mo probojje jinghaniyo. Hintu uposampada onar poredi 19 bojor oyong muiyo. Ejette bojor 20 borsa obo mor. Te sroddheyo bhantettun mui ek borsa sigon oyonge ai. Bhante dagi jokke uposampada odon, sroddheyo Bimolangkur bhante moreyo hobor diye je, "Bhante, tuiyo uposampada obe oi nahi?" Te mui ekkan hi karone mui no jang siyen, te bhante dagi tara Suman Jyoti bhante sutto tara uposampada oyon. Te bhante dagi borsa bajo age uposampada loyon. Se borsabo sejo oye mui loyong. Senotte bhante le ek borsa ami mane iye de ai. Tobuyo bhante mor borjon, boyojeyo dangor bhante, probojje jinghaniyo dangor, borsayo dangor. Senotte sroddheyo bhante sara jinghanigan nirok dirgo ayu gurinei thok. Ei kamonagan mui gorilung, bekkune ekka sadhubad do. Sei loge sroddheyo bhante jehetu mor probojje jinghanidiyo dangor, songsarot ejana jinghanidiyo dangor bhante, gene do bhante dangoro dangor, mui do ekko sadharon manuj. Bhantettun ashirbad magong. Mo jinghanigeno jene ei pobitro ranga haboran, Buddhor haboran urinei uri sara jinghanigan Buddho sasonor mongolottei, poran bola mongolottei hadei didung, hadei di pattung bhante ashirbadtan more gotto. Mor jibonor sej nijej, mor jibonor ei heyegan dehogan, ei ranga siksik siboran heyet bereye bade mor puri jedogoi. Iben doi mor jibon odo, iben doi mor moron odo. Ei ashirbadtan mui sang sroddheyo bhantettun. Ibot jidukku dayok dayika ecchon, prottegor ekkan dan, dhormo, silor gun thai. Sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika noi diyo mui hojoli gorim. Tumiyo mongol kamona guri diba. Bhaddiya bhikkhu nange je bhantebo ekko toma idu hoda hor. Sara jinghanigan ei pobitro iyegan urinei uri. Hono dhormottun odhormot no jeye bade. Hono ekkan jibonot hala meg saga no utte bade. O jittur pare nirogi dirgo ayu guri tenei de. Nijor mongolor nirbanor podot adibette. Ogonito poran bolar sugotte Buddho sasonotte ham guri garai. Sara jinghanigan ei pobitro haboran ucche bade mori dung ar baji dung, puri jedunggoi, goli jedunggoi. Mor iyo jinghanigan iben do yo jedogoi. Ecche bhikkhu jinghani, probojjo jinghani je eto je pobitro, seno bisoy ekkan simple udahoron dim be mui. Jei Bhogoban Gautam Samma Sambuddhore ami pujo gori, bondona gori, Bhogoban Gautam Samma Sambuddho osongkho kolpo, goni no puriye kolpo, goni no puriye jinghani parami poripunno gocche de ei Gautam Samma Sambuddho oballe. Ogonito onek jati sangsarang goni no puriye 1000 nahi 1 lakh ne 1 koti jinghani loyene Buddho. Bodhisotto ijebe je parami poripunno guribatte, bodhisotto hitte parami poripunno goronde, Buddhotto gyan lab goranar poredi, o, ei je ondhokarot lobh, desh, moho, hingsa, oggen, e dhoronor andarot jalot baji theye, maya jalot, songsar chokrot baji theye, poran bolaunore dukko muktir pottan degei dibatte, bodhisotto une parami puronde mui Buddho odungoi, Buddho odungoi, Buddho odungoi. Oggenore gyan dibatte, ondhokarore alo dibatte, oi bag baluge dor munissoror obadanye jarot ekko manuj ondhokarot harumot ololegoi jen nahi bag balugo sere hoto bhoyonkor dor. Thik sedokke songsar chokrot pocche manuj. Igunore gom pottan degei dibatte, nirbano pottan degei dibatte Samma Sambuddho onde. Mone no hoccho Buddho bana bana 500 jinghani se loye de, ami jatok puri de Buddho 500 jinghani loye, 520 jinghani loye. Oneke mone goronde Buddhotto gyan lab guribatte Buddho bana 500 jinghani se loi peye de. Noi. Buddhoi onek jati sangsarang hajar lokko koti jinghani loi peye de. Prottek jinghanit poran bolare seba gocche, bap mare seba gocche, guru thakurune onei sicchore gom gyan degoi, ei adamor raja maharaja murubbi onei porojare gome guri ringi seye, ei dokke onei bodhisotto parami poripunno gocche de. Ogonito jinghani. 500, 550 bodhisottor jatogo life ami hitte pede? Doccho Buddho, Samma Sambuddho abirbab ona poredi hono ekkan ghotona ghodilo, hono ekkan jinis oi jeyegoi, Debodotto hiju goillo ba onyo jone ekkan hiju goille, Anando bile hitte bile bile dokke olo bile, edokke guri hoto hiju Sariputro Modgulayanor parami poripunno ode igunor onek jinghani ek loge ecchon. E Buddho amolot ekkan ghotona ghodile, e sibe ago jonomot hi hetu elo, senore ullene ulle Buddho ekko story hoi dede, sibe ekko jatok oi jai dede. Sengori 500, 550 jatok pide. That does not mean Buddho olode bile ekkore 550 jonom guri loye de, senge noi. Ogonito jonom loye Bhogoban Samma Sambuddho. Lokkho koti jinghani loye. Buddho na sohoj noi. Sadharon ekko orohot one oi mukti lab gorana eto je duskor, eto je durlob. Ekko orohodottun, sadharon orohodottun hajar gune dangor olode ekko Samma Sambuddho. Sei Samma Sambuddho obatte parami poripunno gorana, jare hoye mabi no pureye sojjo dojjo, mabi no pureye dedication, doso paramire tin babotte guri poripunno gocche de, dossen parami sadharonto Buddhismot. Ibenore se dossen paramire sadharon ekko orohot oban onei mukti pebatte ole doso parami simply poripunno oile ami orohotto margo lab guri pari, paramigun poripunno ole. Samma Sambuddho obatte ole doso paramire tin babotte guri poripunno gore, satte 30 parami poripunno gocche onde Buddhore. Se doso parami, aro se dossen paramire doso upoparami, aro senore doso poromatto parami gurinei guri poripunno gore, ene 30 parami poripunno gore de ekko Samma Sambuddho. Sei hajar lokkho koti jinghanir moddhe Bhogoban Buddho bana nobar, bana nobar bhikkhu jinghani peyede ekka babi jo tumi. Ecche ei je Sajek soragan huttur ittun dhorine Andarmanik hundi hundi jeye. Ei bej jatte Sajek soraganottun jodi no pudo pani tuli logoi di oi, Sajekkan noyo homibo, honodin sino no pebo. E thik sedokke Buddho emon jinghani jibon dharon gocche, thik sedokke sara Sajek jol jolle soraganottun no pudo pani lole jennai soragan haccheyo no jai, home noyo home, hissu hobor no pai. Hajar lokkho koti jinghanir moddhettun bana nogan jinghani jodi baji locche oi, bagi jinghaniyani ogonito. Eto je durlob, eto hajar lokkho koti jinghani loye Buddho, kolpe kolpantore bodhisotto parami poripunno guribatte bhikkhu jinghani peyede bana nobar. Ei senotte bhikkhu jinghani tiyag tiyag nobar. Senotte bhikkhu jinghani tiyagor jinghani, sojjo dojjo gorana jinghani, bhikkhu jinghani o ene batte sadharon manje no pare. Ei se bhante je probojje jinghani lonei loi, sei loge aro je mohatero kuri bojor je oi gele oi, bhante maybe ikkunu te prai 40 hoite 45 bojor haja ecche jinghanigan. Oddek jinghani 45 jodi bhante bojor oi di oi, 45 duguno 90. 90 bojor. Mui kamona gorong bhante 90 hoite 100 aro sittun bej bajok. Hintu ajkal manuj sadharon manuchchore 90 bojor noyo baje. Emba ekkan jinghani sedok bojor rong brahmacharya jinghani loi hadi dena sohoj noi. Senottei jei manuchchoruni ei jinissani aro gobin guri babi paribak, bhikkhu songhor proti onuragi, shraddhasil onde tara. Ei bhikkhu songho olode biggest credit tara sidu jaide Buddho sason ejo song je tigi age, Buddhor sikkeni je ami ejo song sigi pei, er moddhe hajar hajar manuchchor noro narir contribution elo, se moddhe biggest contribution jigune don, siyen olode bhikkhugune. Bhogoban Samma Sambuddho ecche Mahaparinirban lab gocche de 2569 bojor olo Buddho era. Docchu Bhogoban Samma Sambuddho do jabot jeda elo, tabot nabela guri guri dhormogan sigedi. Ses moment porjonto, last moment porjonto Bhogoban Buddho poran bola mongolotte dhormo desona di. Hintu ekko manuj mori jokke jai oi Samma Sambuddho Mahaparinirban jokke lab gore, sokkun hadibo nijettan udi gelegoi, ditiyobar te do ar jagine jagi ar dhormo desona guribar sujukkun tatte noi ar, prokritir niyom iben. Ecche 2569 bojor olo Bhogoban Samma Sambuddho Mahaparinirban lab gocche. Buddho do jedokkon baji elo dhormo desona gocche. Sokkuno hatte marayo gocche, mohaporinirban lab gocche. Se poredi do te ar dhormo desona di no pare ar. Buddho mohaporinirban lab gorana aro ecche Rajib Nogor Dosobol Buddho Biharor tole dhormo desona sunonar moddhe 2569 bojoror gap, ekka babi so tumi. 1 bojor, 2 bojor noi. Ta Bhogoban Samma Sambuddho mohaporinirban lab goranar pore jodi hono ekko manuj no thedak, bhikkhu oye, Buddho sikkean, Buddho sokkun hadana loge loge sodoi tume gelun doi. Buddho mohaporinirban lab gorana ei sekkottabo aro ecche Dosobol Buddho Biharot dhormo desona sunona ei gappanor moddhe 2569 bojor. Ejo song toruno taja Buddhor hoda, dan sil bhabonar hoda, sil somadhi proggar hoda ami ejo song sunibe. Har darai possible oye Buddho poredi? Bhikkhu songho-une jodi, tara jodi ei tyagor sohokare brahmacharya jinghani lonei loi jodi nijor muktittei aro Buddho sasonor lamba ayuttei jodi ham no gottak, kamona no gottak, Buddho sasonor majarat sodoi tumoi gelun Buddho loge loge, mohaporinirban loge loge. Ekko manuj noi aro. Bhikkhuttun bhikkhu, guru thagurottun siccho, guru thagurottun siccho gori gori hoi hajar lokko munussore brahmacharya jinghani paleyon. Prottek munucchoror tyagi bhantegunor ei chetonagano thaide, mor muktir podot soyong mui adongor. Ei muktir pottan mui sokkun hadana poredi, moranar porediyo aro je hono ekko manjore ekka sigei jebattung Buddho sasonan, Buddha sasanang chirang tittatu, Buddho sasonan chiro sthayi ok, lamba guri thigok, ei dhoronor kamona gocchonde hajar hajar bhikkhu. Ekka babi so, ei bhantegune jodi brahmacharya jinghani no paleda, mot henei, hara honei, doli najei engkur didi, ui waterfall-ot bo Tanjango sidu jodi picnic heye huro sugor habinei angul paga paga guri jodi photo tudi di thedakkoi, se loge loge sanda gorana, nijo mokkoloi sin no jure, paccho mokkoi jok poregoi aro, nijo nekkoloi sin no pore aro doccho nek lologoi degon ole. Se sere sere mode, hajiye, bange, dan bange jodi ganja ani poisa song naji naji thedak, hi odo? Oma, seno hoda bad dinei diyo. Bana giri singganit mokko aja guri sara jingganiyan hade jedung mui, ei tristano jodi jagi do, bhantegunor bhikkhu no odak ki? Buddho sikkegan, Buddhor loge loge tumi gelun do. Ekka babi sodi. Po saba gabur guri garai, aro dibe tinno mile loi sugor dedon de. Ajkal manuj Homola Nogorot do paribe ma sikkunu. Hamok 14 bo honna lalloi, hamogo ugure mok, hanego ugure hor 50 loi sugor der. Ajkal manuchchore ar noi ola jadon de aro. Eto manuj oi jadon doi. Mane, ago dinot do manye mile loi morottoi nijo mok age aro ekko mokkoi sugor docchoi. Nijor nek age aro ekko nekkoi suguli baji gocchoi. Oda bile poros aro i. Ekkore maj mulo goro bare no nigilibak, lajebakke. Onek manuj debade munuchchor eto laj padol odon de. Ai nijo mokko bara tinno serbo mile loi sugor didai. Ekkore dejor jador bor ham gocche dong na ojo lamba lamba lecture maron de senne manuj deba tumi. Babiso tumi. Sei jagat girihi jinghani nijo mokko jibo age sen do permitted. Hintu se barayo somajor obonoti oide ham pulugola guri arai. Ekkore mone gora jaide je ekke dejor jador hi sini anye oide dokke gurinei. Na ojol baksa baksa lecture maron de aro. Laj padol manuj. Sei jagat babi so, bhante soromonune ekko mok no loye bade. Po saba ghor giritti seno hoda bad dinei di. O nijore jonmo dede mabo pelene e. Nijore jonmo dede bappo pelene e. O ek bichonot gum jeye bei bondur meye doi. Itto sodumor bondhu bandhobor meye doiyer ta. Bekkani thik gurine guri bhikkhu ona jepai oi no pare. Debodotto dagi hondi ai, Debodotto dagi group-o de, mui honge Debodotto dagi group-o. Bhante ona do hi, boide boide hana, dana nana goi hana, dana nana, boide boide hana. Mui e jabot idukko manuj toangotte, mo hiyongot e jab boide boide hogi, mo dokke guri soromon one bhante one oi. Ai ekko manuj noi jon aro. Online-e, offline-e, sa dogane dogane onek deba Debodotto party igun. Igune dan dhormo yo no goron, nijor sil sele ekkoyo nei, nijo mada bejan no debak. E goja bhante soromon goi goi. Jare hamodore pogirun ago, bhante soromon. Gele sadu bhatto dile goi, "Oi, era maje bhat hei ejon." Honde iben. Frankly speaking, lugebar hissu nei, tumi bej suno obo, digiri manuj. Te mui edawot mui sar gora gollungi. O, boide bhat heye manuj, era maje bhat heye manuj honna honna age, mo edi ebe mo dejo. Soromon mani dong ek lal boje no laibek siborano mui dim. Ek hoyo no ejon aro. Eto suk boide boide tenga ma pai, poije pai. Ai hiye no ejoj tui. Iyene aro pitto mora. Ei, senotte hoye hon sini, duniya songsaro manuj. Ei je bhante ekka guri bhante je hotte, Chandrakirti bhante bengi, hoide, hoto gom gom bhante soromon. Accha, bhante soromon oleyo Buddho do noi na, ami punyo parami puritte ai, ba ekka aditte ai Buddho pottanot. Buddho dokke do noi do ami, Sariputro Modgulayan dokke noi do. Suk dugor feeling, gom bojongor feeling, bhante oleyo ekkere 100 barottun 90 bar sojjo guri thei paileyo. Hodo somoy 10 bar do je ekka homan ude do. Hi unnecessary je no lage sen, hene hoi diye de. Okto okto mo Facebook status-ot dego obol si. Seni ole deba se more social media-t. Okto okto agaje padale ek beraj donge ai mu. Seni olode 100 baro moddhe sojjo guri guri 95 bar thang, 96, 97 bar thang, 99 baro madot ekbar mari donge ai se dhoronor gurinei. Bhante ole yo ai Buddho don noi do. Hodo somoy ekke hame tame biji hoto isu gotte gotte. Bhante ole taro ekkan bedona age do, suk dugor. Bhante ole tar ekkan suk dugor feeling age do. Gom bojongor osuk bisuk hoito taro mudop tai na. Ekkore political leader dokke jokke obo, begatte guri photo tudibo nai, bhante oi bilinei. Taro do oye, suk dugor ekkan feeling age, Bollywood actor de nai, bhante soromon ekku. Dine rede guribo, edokke begatte guri aja no eleyo. Taro do suk dugor bedonar osuk bisugor ekkan somoy osomoy dandarange pressure-ot do ole. Se dhoronor dele taro do ekka ogoman lage do. Senotte unnecessary hoda jara bej hon, omohodo pap bugun igunne edokke gurinei. Te senotte more okto okto Facebook-ot deba hongotte online-ot. Ar mui hole jokke hom, 99 baro madat ekbar jokke hom, mon huli bali ekke ilo jong hong idu mui. Gelle barot ekku, ja hok, je ekko topic-ko tani dim bi. SSB commandant ekku, nangan no. Ei tin dino Facebook oye, ulle dele oi deba je honna sibe. Mui do hintu dap chua sidu macchunore adar dongor. Tumi do dap chua nitto adi ejo do, ekkore dol. Haide jinis toi donde tenga baksubo sot. Hini hini to honestly tenga un toi dide, haide jinis macchunore dibe de. Hoto dol noi. Ekkore dol monor huji siyot ekkore macchunore adar dongor. Mone mone ekkan feeling elo de. Ei tenga baksubo jodi Changma adamot do, o Buddho. Dan baksu sur guri heye manuj, hoi ekko agon de. Tala bangene bange heye manuj. Ar se birichot do dibe tenga baksu dekkonge, je mone hoi te tenga bore dedon, macchunore adar dedon. Mone mone babilung hi bichitro perani ama Changmagun. Ei tenga baksubo jodi hugiguno song moddhe no one oi, jodi Changma song moddhe ode hi odo? Dan baksu bangi bangi lo ta. Homola Noro dan baksubo dekko goi ne, 150 keji ne 100 keji. Sibe okto okto sejeran doi di. Lo ta. Idukke gurinei. Changma. O Buddho, madat baje donde tenga un Buddho mujunge. Agedi gajo baksu ekko olode, tono baksu tala macche guri, sibeyo habi nejan doi. Ikko Homola Noro dan baksubo dekkone, 150 keji ne 100 keji, sibe okto okto sejeran de. E mo monot babona ecche de, e tenga baksubo jodi iye do, Changma jaga do, hoto manye ekke, macchuno helakkun doi. Ar ek rede biyog gorilekkun di tenga uno hoda do bad deyo tui. Edokken, ei hongotte Mizogunottun onek kisu gom jinis sigibar age. SSB commander ekko dilo de ba comment guri. Eto dol hoda hongor mui macchunore adar dongor sadhubad dibode lakkanot. Aro mui sibe sinongor duniyar modo hur jara, ye modo huk duniyar bekkore hobor pange mui personally. Ekkere gora hoite agajong hobor pange sibe bisoy mui. Duniyar songsaro mot pagol, duniyar modo hur aro balokkani. Edo no guri. Personally mui private life hobor pange aro dokken. Te dette comment gurinei. Nana ongede, "Emba bhante ye ekko video post gocche, hokke hi hoda obo?" Egena none. Bhantegun hoide bana boide boide hei paron de hoide, tenga poije ei sei hoide, hoide bana padon doi, hoide somajore hoide no sigen, ekke lamba ase, deba je tin dino agedi mo Facebook post. 99 baro poredi 100 bar mor ekka gom no lagilo. Yar bade indi bonge bonge mui mon muro se gong age. 100 bar ecche jokke. Dimbi ai ek beraj mari mone mone hongotte. O Buddho, Otti age hotte, bana bile dan magi paron bhantegun. Hi bile tenga poije bile hoto hissu. Pastor une do hoide, tara nije hoide, Christian o pastor une hoide, nije hoide tara tenga hame hame hoide tara somaj seba gotton. Bhante une bana hei paron de aro balokkani. Uma, dekke hoide pastor une tenga hame hame manjore de beton londe tara, ami no loi. Mokko pale paron de tara beton loi loi. Babi sode ekka ingse noi, ami poro dhormore ingse noi, uju hoda gana. Bek pastor unore ekka hogoi tumi, 5 bojor song beton no loi bade service do ei level-e bage dogon ole. Bhogoban map gurok. Mokko bhat haba pore atta tara life pan tara. Te iyotte thik age ai dhormo nange bile bhante une handoi. Mui e jabot mo leadership-o under-e 600-an adamot gorib dukke manjore habar sor bak guri donge, hono bar dekko bolji. Te thik age ai motte no dittui. Gorib gorib buro manjore habar sor bak guri donge, sot homole tenga docche ai tui. Hoto Homola Nagoron moddhe Tojong hajana, Adam hajana ami ekke sigeye de, Oboidana Forest Monastery-tun, mui Burma-ttun jana poredi. Se agedi se acche Tojong hajana, sorasori hajana, mass cleanliness drive edokke prai je no goron. Je amar darai, amar leadership-or darai oye. Ar tui homole dile de ek tenga bili, thik age, more hebatte no dittui. Buro burire dide sot dode na, jaok, se lamba hoda. Edokke gurinei onek manuj tande, sroddheyo Sotnakirti bhante holo para. O Buddho jara ye jeni hoi para no jai. Mui hobar sembe ole, sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, ui gelo goi do, adha ghonta pure logoi. Sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, gom bojong bhikkhu Buddho amolot royon. Ikko aro thebak holi jugo. Nahi tumi Onath Pindik oi paccho, nahi tumi Visakha oi paccho de ai holi jugot. Nahi ami ole Sariputro Modgulayon oi pacche de. Jaok, je jittur pare bhante sromone jodi ham gotton de oi, je jittur pare support gorana dorkar, cooperate gorana dorkar, iyegani gorana dorkar. Ei senotte Buddho amolot porjonto 100%, 100% sadhu no on manuj. Bhante une porjonto yo dema deme bhante elakke Buddho amolot porjonto soyong Buddho baji elo. Subhodro hoda no suno, Subhodro hoda. Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gorinei guri hoto sot sot hajar hajar bhikkhu sromon porjonto hanodon de sadharon bhikkhu. Se moddhe Srotapatti margo phol lab gocche, Anando porjonto hanette Buddho mara jeyegoi. Jen nahi sara jinghanitte pittimit ar bel no udibo de dokke feel otte dokke guri. Anando dokke manuj porjonto hane. Se moddhe Subhodro nange ekko bhante elode de, ibot ekko age te noi hintu. Aro ekko Subhodro nange ekko bhante elode, sibur ulle ulle uredi di najette. He jodo bujje mocche de gom oye hor gom oye. Hakke iben guri peba, hakke ubon guri no paribe. Mone hole ei guri no pai, mone hole indi jei no pai. Babona gora puribo, alsi onei oi thei no paribo, brahmacharya jinghani pala puribo, sondo baj pulu pala baj mari no paribo. Din mane ei se dayok loge ei se rong rong tamaja jei no paribo goi. Subhodro nange ekko bhante elo. Te degette jare easy process, mokko posa babat kabade he duk gora pore. A hi mor hi buddhi no jagette edok bulon hotte. Bhogoban Buddho, e ma Buddho utponno onei oi. Raja Maharaja Onath Pindik Bimbisar bekkune Buddhore siyong diye pujo guriye jinis ar joy joy jogar. Bhante omboi hul ekko mure marai, boide boide era maje hemboi, boide moje era maje hemboi. Ei Tripitok pocchu sedokke hoyede te. A emon guri ecche huro sorma ecche para, ta loge nadin hoi ekko aja sobara, hurum sobara, soraman bani rede, po saba hoi ekko aja sobara, hurum sobara, jindi ja jindi, sing sak sing sak, ek pal tara. Tar uddeccho olode sil somadhi loi, hissu lena dena nei tar, dan sil babona hissu lena dena nei. Buddho serakko jalinei jali, Bhogoban, era maje bhat kim hoide majon manye hoide bana. Jindi gorib agon, hedak tuk bola ghor agon, ye Rajib Nagar ama mokke honodin no ebo se Subhodro. Oi jindi building age sindi jabode, edokke gurinei, se babotte. Te ei siyette oyede. Te Buddho idu do sondo baj madi no pare, pulo pala no solibo, Buddho idu strict rule Buddho baji ragode. O, edokke gora puribo, edokke gora no puribo, patimokko rule pala puribo. Mone mone babette hi era hiye bago dore sikke ebak lak pelungi. Ecchonge era maje bhat hebatte posa ba ekko sorgon bani de sigiring sagara. Ahi babona oro hangel sulo song, bondona oro benge jadi udo, din tobo pung pung horom pung more song, gum jei no paribo Buddho mujunge. Era hiye bago dore sikke ebak lak. E mone mone hoide, e mogoda mo homole moribo hijeni. Ha, e buccher hi ekko saji porayo no udon aro. Jodo edalo hotto de, ede ekka jadi jadi haja jedo, de ekka mori du. Ha, ama jindegi ami hedok pale dong. Edokke gurinei. Senne hotte hotte Bhogoban Samma Sambuddho 80 bojor boyojot Mahaparinibbana lab gocche. E najette sibur ulle ulle. Gom oye, ajol bujje bujeyo, jabandor bujeye hotte ta modi. Ebarotte ama jinghani ami hadebonge, mone hole bhat hebong, mone hole berebong, mone hole picnic guribong, jen mone hoi sen guribonge. Ei dokke gurinei. Sen honna dekki hor bone? Buddho amolor begottun sorbo sreshto dhutangodhari bhante bo olode Mohakassop bhante. Dekkede, "Ai, bhantebor hi oye ekkore?" Toledi ekkan ontor bacche pinon pinide ami, uguredi sen Uttara Songho. Toledi ontor bachan hamorbot bere roye, uguredi yen utte utte oye boye. Ei, ojol tuli tuli, eh? Tumi jokke football hara hoba hoye, ja team te support goro si. Amona team oi goal di palle hoye, hi silummo uri ponne hoye, pailen te oni. E monor huji oide si gorode tumi. Ei, siyan gorette Subodro bhante. Uguredi sigoran utte utte petto dangor gurinei, ei, gotte gom oye de jiyegoi. Mohakassop bhante dekki, ai de hi gore? Jani bade, o Buddho Mahaparinibbana lab gurinei huji oye de. Hoto dayok dayika, hoto bhante soromon hanodon, Buddhore sip purette sadharon manuj. Ekko bhante elode Buddho murinei chokka dite gom oye, goromani loi gade bara oye, barot ede. Se babi so sale dayok dayika. Buddho amolot jodi sedokke bhante tante tante oi, ta ikko amolot jodi ekka ekko deng paji ese guri aro tebak holi jugon moddhe. Hintu tumi je debade hoi ekko bhante, onek bhante tumi je debade. Buddho sasonot ei probojjelone sara jinghanigan hadei dedonde Siro Kumar onei oi mok po ghor giritti bamma bek pelenei. Iben soj tiyang noi. Senotte ei Buddho dhormo sikkegan doi ami prerona pedong. Bej abot jabot ekke samaramu agala golle hoide sen doi. Ekke abot jabot noi. Bhante ole yo do amaro do je pire pude do 99 bar sojjo guri thede ai. Ei, sidinne jor utte, pressure high oye, dhorone hi dhorone ekkan oye, mut bojong oye, haja umottun jakkoi. Aro bolona edok guri hotte, 100 baror moddhe ekbar do oboman udi do je. Oporad oi sedok, abaja baji je hoi no pare, samaramu agala golle hoide siyen do. Senotte ekka dojjo sojjo, bhante unoro je ekkan duk age, suk age, pire age, osuk bisuk, gom bojongor iye age. Se jinissen buji parana, meye doye gorana, sroddha gorana, sil palana, ei jinissen lagibo. Adha ghontattun mui aro bej pari jeyongoi, oporad gorilung. Ja hok, adha hatti somoyor moddhe ittur oide, mo tali ikko ejo bej noyo puroi. Ja hok, pagi ole Rajiv Nagaro hulle unore ekkan guri appeal gorim be, sej kadalle 2 minute. Rajiv Nagaro hullegun ei bana ei hiyongano bidire prottek manuj bana ama hiyongo bidire siminto debong, senne noi. Jone done jehetu indi hunot begottun bej tumi dangor, legar porai begottun bej indi jehetu tumi dangor, bor beibo role play guri peba tumi bana bana bhante dagire se tele no obo. Indi junnot jidukko manuj ne agon adam para suge duge ini ringi se ebar tumi dhorme hormeyo. Hoto manuj igun onyo dhormot jadon de ye mui hobor pang. Ei Belkai jebatte time no pelung mui. Aro ekko hi agede se poladi, Empore parapang adaman. Moltom nehi, mor jebar dab elode honobar mui jem boi. Jebong, tumiyo jeba. Edokke gurinei. Bana bhante dai dhormo prochar gotto. Ar siyen sei dede do Somrat Asoke dhormo prochar no guri do. Nijo iye jonmo diye posaba bhikkhu sromon banei dede. Bhante sromonor only bana tarar daitto noi dhormo prochar gorana. Gene boddiye hulele, lega porai thele, far sighted visionary ole prottek ekko ekko dayok dayikaro daitto age dhormogan amar prochar guribatte. Ami bile bana ama hiyongot tinno bhanter age, ei siyong tiyong porane building tulle ittur ami iben doi satisfied noi. Ei ade haje jidukko amar jat bhei agon, onyo dhormot je jadon doi, bhante sromon harai no degon, edokke gurinei se hingiri rod obo, chesta goran dorkar. Rural Area Development Society nange ekko society hullonde, Marpara sidu red sonde. Rural Area Development Society. Gelle barot Sodhormo Jagoron Sommilon oyede. Siyen olode iye December 26 sade. Silsurittuno manuj jeyon, je naba tabattun manuj jeyon, indi bej durottun, somboboto tumi ittun no jo. Igunor vision, igunor ham ega hora dol. Bana bhante no lage dhormo prochar gotte, nije guri pare, edokke gurinei. United o poribo, gome gurinei dhormoanor proti sroddha. Dhormo Mohan Mattocche dagi leadership-e Rural Area Development Society all round development ham gorede jittur pare ai. Iskulo ham gorodon iguno, Sunday class goron. Ui Mao jam je je dayogo group igun Sunday iye goron doide, gathering goron doide. Indi Silsuri song ejon, Naba song ejon, hudu hudu ejon, dhormo procharotte. Haron dhormogan lugi gele ama jatto jadi lugi jabo hoide. Deba je tumi onek jat agonde dhormo lugi jene je, habor sugor areyon, hoda batta hoto kisu bek areyon. Bek ade haje judi onyo dhormot jan, suge ri no paribe, ei diye tok monor suge ri dokke gurinei. Sette bana bhantere daitto gailande bugede guri no tana. Je jindi pare jokke. Sette bor bei bor role play guri peba. Onek somoyot bap ma no thele jedokke gurinei ghor giritti daittogan ekko bor beiye pali pai parong no parong edokke gurinei. Hi? Ebar ode bhante soromon hom ama indi edokke gurinei. Sette bana bana toma ekko bhantere daitto bugede guri no theba. Plan, policy, strategy baneba, hedokke gurinei dhormo torot jebade, hingiri manuj convince guribade. Jara onyo dhormot jeyon do, igun hingiri anibong. Ei settani brainstorming temmang gorana dorkare. Bana bana Namo Tassa Buddho pujo dinedi enough noi. Ekkottun dibe, dibettun serbo aji jei purebong ami. Senotte ama Changma jat tigi thebatte ole dhormogan iri no paribonge ami. Ibenor ekkan jolonto udahoron bori bori age, mor time nei. Senotte tomare hojoli Marpara hulle uno dokke reds edokke gurinei goda Maujam, Saisen, ni hi hi sa, iye aro iye Nuo Bogahali, Puron Bogahali, uguredi Silsuri hoide cover goronde igune. Onek somoyot do bhante soromon di no parai ami no than. Init jeinei je ekka puran taja obotte dol dol dhormo program. Aro edokke gurinei. Aro honokko manuj onyo dhormot jeye soromon obatte ole sibere welcome guribak tara aro. Nijo tenga boje ei sedin balokkani ham goron. Se jinissani bekkani mor ibot hobar somoy nei. Senotte ei je hojpana ami doye Buddho Dhormo Songho sabar tole bekkune thei pari para. Ama manuchun onyo iyot no jadon. America work peace gurinei ori hajar hajar manuj senator loi president egottor oi no paritte ami. Mizoramot jat beyun hingiri egottor guri tebong, ei sideni do guri paribong egottor ole. Sejendi aro Bhogoban Buddhore, Dhormore aro Songhore sroddheyo Jinopriyo Mahathero Bhantere bondona gurinei, toma sidu moitri, koruna, mudita, upekka, ei sari Brahma Viharor ashirbad janei janei tomar oggen dur oi jokkoi gyan jagok, odhormo dur oi jokkoi sodhormo jagok. Jonme jonme sugi, nirogi, dirgho ayu odagoi. Gene gune mon puran boron odo, dharmik ma bap, Sotguru Thakur, Buddhor sikke lab guri dagoi. Neye naga nakki obab onoton lagot no peda, Buddhor sikke palon guribar moto sroddha sompotti tomattun thedo. Jonme jonme negone gom mok peda, mogone gom nek peda, gom posaba itto sohudummo lab guri dagoi. Sodhormoganore gobinottun aro gobin, gobinottun aro gobin guri palinei. Jonmo jonmantor bhobo songsaro dukkottun mukti onei tomar porom suk nirban labok, ei kamona loi mo hodagan thum guri dilung.